Felis tardi y un bon siman pa bo. Bon tardi Everlis, bon tardi tur hende tendiendo. Felis um, siman pa bo tambe. Catherine, bo ta aki presente awe den studionan di XFM pasobra Favi ta organisando un caminata. Conta nos un tiki over di esaki. Yes, um, manera cu ya comunidad di Aruba sa, Favi tur aña tin su caminata. E aña aki no ta un excepcion. Nos ta bay tin nos di 10 edicion di caminata, Walk with a Vision. E lo tuma lugar dia 5 di october, cual ta Dia Internacional di Garoti Blanco Strepi Cora tambe. Y esey. Ki ta prijs pa esaki? E prijs ta 10 florin pa persona. E muchanan bou di 5 aña ta gratis. E meeting point ta na Alhambra, su parkeerplaats. Anto nos ta sali, nos ta cana riba e footpaths di Eagle. Y nos ta bay te Phoenix, bin bek. Ok. Awo, ora cu bo ta paga 10 florin, kico esaki ta inclui? Hopi biaha bo ta haya mane awa, kico, kico e ta inclui eri cu e caminata di Favi? Bon, nos ta purbando di stimula e hendenan bin cu nan mesun boter di Ok, awa. perfect. Sa ta Pero hopi bon. Si, pa bo sa, pa con mirando tambe cu nos ta bay ta na Eagle, bo sa, bani caminda en zo canando, dus pa evita cu tin menos sushi riba caminda. Pero tambe nos ta bay tin refreshment, dus nos ta bay tin boter di awa, Pa esunnan ku bo sa, kisas algun hende lo lubidá, dus nos ta bai tin termo di awa, nos ta bai tin fruta tambe pa nan, i e promé shen hendenan lo a haña un T-shirt. Ok, i kon e ta bayendo te kobo? E ta bayendo bon, nos no por keha, e ta bayendo bon, e ta, bo ta, bo ta sinti e akohida Bo ta último, sinti ku sí. hende tin interes pa yuda. Pasobra hopi Sí. biaha mi ta sinti tambe ku hende, bo sa kisas bo no tin e ora pa bai kana òf bo ta drùk, pero tòg bo ke yuda, dus bo ta kumpra e ticket souiso. Sí. I e ta bai tribu un djadumingu, djadumingu ku bo sa hopi hende no ta traha, dus Ya, ya, sí. ya. E ta kuminsá na mi wakinan, e ta kuminsá sinku ora i mei na Alhambra Casino manera ku bo a menshoná. Pero, kiko ta pasa na momento ku un persona ke kumpra mas ku un òf si nan no sa unda pa kumpra, unda nan tin ku bai? Sí, nos tin Nos ta bai ta riba, nos ta bai tin algun postnan dus riba kaya ku nos lo ta bendiendo. Por pasa na Favi, nos, nos edifisio na Primavera 233. I ya, por WhatsApp nos na 560 92 25. Anto si ta tres ticket bai ariba, nos por deliver gratis pa boso. Como ta sinti cu ta bayendo? Abo tin un par di tempo caba na Favi, toch? Sí, awor aki nan mi ta fresh fresh for di banki, dus mi tin mas o menos un tres luna nei trahando na Favi. Ah, pero ba stage nan segun mi si, Sí, toch? ma stage i nana, dus mi tin un aña caba como stagiaire voluntario na Favi, enton awor aki trahador. Ok, ba gusta asina hopi cu bo a dicidi cu bo ta aplica na Favi? Sí, e ta, ma gusta, anto, ya, esey ta mi cas, dus Ok. la keda. Como ta sinti, mi no sa por ta Ti, um, e tempo ta kortico pa, pa, pa midi, pero kon abo ta sinti ku um, e komunidat aki, den e kaso aki, e personanan ku ta kana ku e garoti ta wordo aseptá den komunidat? Paso boso ta sali ku nan tambe, ke men. Sí, nos ta sali ku nan toevallig siman pasá djamars mes nos tabata dilanti um, La Cabana cruzando ku nan, bo ta wak nan ta haña nan Bo sa, E respet. ora di si, ora di cruza caminda, nan ta hisa nan garoti, anto nan autonan ta para pa nan pa nan cruza, cual nos lo tin ainda, dus mane djaweps nos ta bai riba caya, dus nos ta bai ta mas eifonan tambe cu nan pa comunidad sa tambe kico ta e garoti blanco strepi cora y con bo ta haña sa cu Con nan cliente mester lo mester anda. cruza, si. Ok. O kiko ta e motibo di e caminata aki? Ya, e ta pa stimulá, bo sa, e klientenan tambe nan por kana ku no solamente personanan ku limitashon, pero nan lo ta ifo, nan lo ta ku komunidat di Aruba, dus por hasi preguntanan, por ta mas aktivo ku nan i ya, pa rekaudá fondo tambe pa bai bèk na aktividatnan pa klientenan i tambe Favi ta selebrando su 50 aña otro aña, dus parti di esaki lo bai pa selebrashon Pa di 50 aña. selebrashon. Awor, nèt promé ku nos a kuminsá pa bisa mi bo tin Algo mas apart di e caminata? Conta mi di esaki. Nos ta bai tin nos bingo tambe, como fundraising tambe. Esaki ta bai ta na luna di november. Pero ya, si tin interes, dus por Si boso pasa ke cumpra, cuminsa cumpra Cumpra hoy di di biaha. biaha, si. Nos ta bai ta, dus tambe por haña esaki na riba, dus na Favi, Primavera 233, tambe por WhatsApp nos na 560 92 25. Y tambe si ta desea algun cantidad, nos por delivery tambe. Y nos ta bay tin des, despues, mas despues, nos lo ta bay ta riba caya tambe vendiendo bingo. E bingo. Manera cu mi ta wak bo sta preparando pa, pa 50 aña, ke men. 50 aña den No ta grandi. esaki so ta bay tin, ta bay tin mas cos. Sí. Ok, Catherine, mi ta wak si mi por ripiti, e caminata lo ta djadomingo dia 15 di october. E prijs ta 10 florin pa persona. E salida ta 5 or y mei na Alhambra. Y mi ke sa nos no a menciona awor cu 5 or ta bay tin Zumba. Zumba. Si, nos ta bay 4 y mei cuminsa registra. Anto pa 5 or nos ta bay tin Jadira di Zumba Lovers Aruba, cu ta cla pa bo sa cuminsa pone e sanger ni keinta, cuminsa move. Cuminsa pone e ambiente. Si, pa ora di coremento ya nos tur ta cla caba pa cuminsa core cana. Ok. Mi ta laga na bo, mi no sa si bo falta cualkier informacion, cualkier detaye cu bo ke agrega, sigur si bo por ripiti e number di telefon pa cualkier persona cu tin interes pa aporta di un of otro manera. Mi no sa si por ta tambe boso mester voluntario pa e dia ey, esey tambe por ta bo por reach out. No, si, voluntario ta semper welcome. Porque men ya cu bo a menciona. Si, ya cu nos tin nan, voluntario semper ta welcome na FAVI. Dus, ya, por tuma contacto, por pasa cerca nos na nos edificio na Primavera 233, por yama nos na 582 52 22, por WhatsApp nos na 560 92 25, ya, pa e companianan cu kier cumpra pa nan trahadornan por bay, nan por mail mi na c.midi@favi-aruba.org. Y nos tin, nos ta, ah, pa mi menciona, nos ta tur camina tambe. Nos tin un friend page awor aki na Favi Aruba. Nos ta riba Instagram, Favi-Aruba. Y nos ta riba TikTok tambe. Oh. Dus nos ta Bo ta tur caminda. Nos ta tur caminda. Ja. Esey tambe ta parti di bo proyecto? Bin awo cu bo sa social media? Si, pa purba di bo sa atrae e, dus no solamente bo sa e young nan tambe, pasobra nos tin clientenan young tambe. Si ora nan sa cu mane bo sa, hey, Favi tin TikTok, bo sa, eta, eta, eta. Bo ta mantene hende pending. Yes. Nice. Esey ta tur? Bo tin mas informacion cu bo ke agrega? Ya mi ta laga bo probecha di e mic nan di XFM. Yes, mi ta kere esey ta tur. Mi kier invita pueblo di Aruba pasa bin pasa un rato cu nos clientenan, aporta na Favi. No solamente na Favi como fundacion, pero tambe como clientenan. Y esey, bin cu bo boter di awa. Claro, si tin hendenan cu lo bida, nos lo tin refreshment, nos lo tin frutanan. E shen, prome shen participantenan cu yega registra, lo tin un t-shirt tambe pa nan. Masha danki Catherine, na mi ripiti wak Weta Vision djadomingo dje 5 di oktober 2023, 10 florin pa persona, esaki ta bo chens di aporta na Favi. Number di telefon 582 52 22 of 560 92 25. Si hende tin tin interes boso ta deliver tambe of? Si, nos ta deliver tres karchi tres karchi Tres bai bai ariba. Ariba. Si, nos ta deliver. Ok. Masha danki Aruba y nos ta bay cu.